É moli nha manu. Dan txai, dan txai, dan txai. Anton. Dan txai. No inda ko bai no nha manu. Mos li tive un prubulema. Mos, prubulema kuzê? Bu karu nha manu. Ku nha karu? Sim. Mos, N staba intu ku nha broda la, toma un serveja, toma dos, N toma tres, kuatu. Nha manu, N panha karu, dispos kanta bai nha manu. N ta trava karu, ka ta fla bai. N ta trava karu, karu ta fla nu bai. N ta trava karu, karu ta fla bai. Uns kanta xinti nha manu sta na pé di posti. Bo fla ma dja bu kebra nha karu. No no no, karu ka kebra no. Nton kuzê ki pasa nton? No no no, kexada ki ama rukuti nha manu. Kexada ki ama rukuti? Mos, N ka sta ku brinkadera. Trankilu nha manu, bu kre dinheru? N ka kre dinheru, N kre pa bu konpo-m nha karu so. Bu sabe kantu ki kusta nha karu? Kantu? 20 mil eru, bu sabe? Haa, Ave Maria, kre kantu dinheru Kabu Verdi nha manu? Ami N ka meste ki sabe, N ta da-u 3 dia. 3 dia pa ke? Pa konpo-m nha karu. Haa, bu kre dinheru Ma no? N ka meste ki sabe, 3 dia. 3 dia? Sim. I si N ka konpo? 3 dia. Toma txabi, 3 dia pa konpo nha karu. I si N ka konpo? Su ka konpo nha karu? Sim. Bu ta konpo nha manu. Abo mos? Si bu ka konpo bu ta perde vida. Ma ah nha mãe. Mo ki N ten ki ta konpo. Modi? 3 dia so ki N dou. Ok, trankilu. Bo ki sabe. Oi. Anton. Nha mano, ka tata? Nha mano, N sta kaiambradu, nha mano. Sim. Nha mano, N kre pa faze-m un favor, nha mano. Ki favor? Nha mano, pamodi N ten un prabulema, nha mano. Pamodi N da un dama na komixa la si pai go kre fala ku mi, nha mano. Ami go N kre fase un sena, N kre, N kre fla si pai ma mi é marikon pa si pai ka tra-m koka. N kre pa fase ma bo é marikon tanbe sima mi, mas abo é marikon mudjer, ami é marikon omi. Kuzê? Sim, nha mano. Abo, para si, bu, bu sta na trosa kuzê? Bu kre pa matadu, nha mano? Ami, marikon, marika. Sim. Kuzê? Sim ou não, nha mano? Ok, nha mano. Bu ta faze kunpanheru favor. Nha mano, sa ta meste 20 mil euro. 20 mil kuzê? 20 mil euro. Bom, pensa ke ma ken ta koka dinheru kre bo. 20 mil euro di nha broda la. N sta mo kunpanha si karu, N bai da na paredi. Bam! Kantu da na paredi, mo gaju kre pa konpra un boka di karu ki dana, e sa ta kobra-m presu di un karu. Foda karalhu, mo 20 mil euro é munti dinheru, bo Bon, pensa ke ma ken ta koka bu dinheru. kulpa nu fila akordu, es si bu ta da-m 20 mil euro, N ta bai N ta finji kel ki bu fla-m, nu ta nu ta akordu. Ok. Ok. 20 mil euro. Kel-li é dinheru kontadu na dedu. Pensa ke ma ken ta koka dinheru. Bon. Damo! Hola. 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 Nha fidja ten 13 anu. Ka ten burgonha? Bu ka da kuzê? No, no, por, por isu propi ki N kre. Djoli, kel-li é nha namoradu. Dja nu leba 3 anu juntu. Ami sena ki bu obi di mi é ka, é ka sena di, di, di sena ku pensa ma sena mi é sena. Bu ntende sena ki N ka ta fla sena? 3 anu juntu. 3 anu juntu. Djoli, aliansa. Kenha, kenha ki é omi? Omi é mi i mulher é ela. Então.